Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 2 Oktob. Nou pou konmans avek bann gran tit. SPTC i modifye son bann larout bis dan Port Glaud pour asiste bann zabitan e pasaze ki labitid i servi semen Dezarpan ki'n fermen swivan ros ki'n deboule. Kandida prezidansyel LDS, Wavel Ramkalawan, i dir ki en deba avek Dokter Patrick Herminie, kandida prezidansyel US, avan sa dezyenm tour eleksyon, ti a ed bann elektora fer pli bon desizyon lekel ki zot pou swazir konman zot prezidan. In dir ki i malere ki Msye Herminie pa oule partisip dan deba. Seychelles People's National Movement, SPNM, dirize par Robert Moumou, i anonse ki i pa pe siport okenn dan le de kandida e zot parti politik ki pou konteste dezyenm tour eleksyon prezidansyel semenn prosenn. Lo son kote, parti Seychelles United Movement, SUM, i dir ki ziska prezan zot pa ankor pran en desizyon si zot pou zwenn dan en koalisyon avek okenn dan sa de parti ki zot kandida pe al konteste dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Minister Ledikasyon i rekonpans bann ansenyan ki'n dedye 25 an zot lavi dan lansennyman dan kad aktivite lasemenn ansenyan. En zabitan Bel Ombre i raport lensidan kot son lapen in mor dan fason en pe drol. Nou pas lo bann detay. SPTC in sanz serten son bann larout bis ki al ver Port Glaud pour benefis pasaze ki servi semen Dezarpan ki'n fermen akoz ros ki'n deboule. Lotorite pe travay pour kas en morso sa ros ki ankor anpandan. Semen Dezarpan pou reste fermen pour ankor de semenn. Avek semen dan rezyon Dezarpan Port Glaud ki'n fermen, SPTC in fer le neseser pour modifye son bann larout bis ki fer sa rezyon pour benefis bann zabitan sa landrwa. Se apre en debouli ros mwan pase ki DRMD in fer bann analiz neseser e la in ferm sa semen pour kas sa ros ki'n reste dan sa montanny apre sa debouli. Responsab Corporate Affairs kot SPTC, Alex Etienne, i dir ki sa lakonpannyen pe fer son mye pour akomod otan zabitan sa rezyon. Byensir, bis SPTC pa pe kapab pas lo sa sekter semen pour kapab ariv Port Launay, oubyen Port Launay pour li desann pour li al ver lavil. So nou bezwen fer en diversion tou nou bann bis. Sel semen ki available se Sans Souci. So ki nou'n fer pour bann piblik, par egzanp, bann dimoun ki pe al travay, oubyen nenport ki dimoun ki pe bezwen servi sa larout, nou'n met plis bis from Port Launay pour al lavil, e lavil pour al ver Port Launay par Sans Souci. E nou ogmant nou kapasite, nou pe met li, sirtou bann letan pik, tou le 30 minit, dan en servis ki nou pe mete. E tou bann servis ki pe pas lo sa kote, nou pe fer zot vin vir kot larantre ex Mahé Beach. E sa byensir pour donn loportinite bann dimoun ki pe reste dan sa rezyon pour zot kapab ganny akse avek servis bis. Bann dimoun ki reste en pti pe pli anler Dezarpan, lo bout semen ki neseserman pa ankor fermen, zot pou bezwen desann pour al lo kote bout ex Mahé Beach pour zot kapab pran bis. Par kont, bann dimoun ki pe mont anler lo kote from Grand Anse, ki pe mont anler lo kote Beolière, nou bis an se moman nou pe kapab vir li la preski kot basen PUC, e nou pa pe kapab al pli lwen. E mon krwar sa i enportan pour nou fer manm piblik konpran byen, pour dir malgre nou pe vin vir la, i pa vedir pour dir nou pe depoz piblik isi la anler loter, kot piblik apre pou bezwen marse pour desann semen Dezarpan. Semen i konpletman fermen pour manm piblik. I osi annan bann etidyan lekol, sirtou sa bann ki al segonder Anse Boileau, ki pe ganny afekte avek sa semen fermen. SPTC i dir ki pe travay lo sa enn sitiasyon osi. Pour bann etidyan lekol, nou'n fer, pe travay avek Minister Ledikasyon jointly, e nou'n ganny bokou sipor avek Minister Ledikasyon. I annan bann etidyan ki'n ganny akomode dan lot fason, me par kont, parey nou konnen, nou dan sezon legzanmen, legzanmen enternasyonal, e sa bann etidyan zot bezwen ganny kot zot lekol, kot lekol pour zot kapab al fer zot legzanmen. E zot, nou'n fer laranzman avek Minister Ledikasyon ki nou pe pran zot bomaten e nou pe fer letour par Sans Souci apre pour nou anmenn zot dan zot lekol respektif. I vre i en pe lwen pour sa bann etidyan, me selman letan nou'n eksplor tou bann lezot alternativ ansanm avek Minister Ledikasyon, petet pa neseserman annan lot kalite laranzman. Bann etidyan kekfwa ki annan fasilite akomodasyon lo lot kote, kot bout ki pa'n ganny afekte, zot in ganny ankouraz pour zot fer sa, me selman, byensir, i annan en group ki nou bezwen transport zot. Sa lenteripsyon dan larout bis i ekspekte ale pour ankor anviron 2 semenn, pandan ki travay kas sa bout ros dan montanny i kontinyen. Kandida prezidansyel Parti Linyon Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, in dir i dezapwente ki Dokter Patrick Herminie, kandida prezidansyel United Seychelles, pa pe partisip dan sa deba ki SBC ti'n organize pour sa dezyenm tour eleksyon. Pour rapel ki Msye Ramkalawan pa ti aksepte lenvitasyon SBC pour partisip dan le de premye deba ki ti organize avek tou bann kandida prezidansyel avan premye tour eleksyon. Msye Ramkalawan i dir ki i ti a bon la si le de kontestan sa dezyenm round eleksyon i partisip dan sa dernyen deba. Sa, i dir, ti a ed elektora pour pli byen fer zot desizyon lekel ki zot pou swazir konman prezidan. Me i osi dir ki malere ki Dokter Herminie pa oule partisipe. Kot lanons rezilta, letan mon ti ganny demande pour mwan fer serten komanter, san ki mon ti realize ki pou dir SBC ti'n met dan son progranm pour ki i annan en deba prezidansyel, mwan mon ti demann en deba ant Msye Herminie avek mwan menm. E rezon ki mon ti fer sa i senp, parski nou'n ariv final. En dezyenm tour ant de dimoun. Alors mon ti santi ki pou dir la, i ti enportan pour nou de fer fas avek kanmarad, pour nou bout debat lo sa bann pwen. E mon pa ti pe fer referans avek deba ki'n arive avan. Deba ki'n arive avan avek tou bann kandida, mwan mon ti fer kler ki pou dir mon ti pare pour mon partisip dan okenn deba, me avek bann kandida ki annan 26 kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal. E mon ti fer mon pozisyon kler, rezon, se parski pour ou vin dan gouvernman, i enportan pour ou annan en Lasanble Nasyonal ki pou osi siport ou. E i enteresan ki ozordi, zisteman, se sa ki nou pe tande avek sa oponan. Mon dezapwente, e akoz ki mon dezapwente? Se parski ozordi, i nou de, e mwan, mon ti anvi ganny sa posibilite pour Dokter Herminie challenge mwan direkteman lo mon performans oubyen lo plan ki mon'n met devan, e pour mwan osi challenge li. Parski i annan en kantite keksoz ki i pe dir ki fo, ki lo asonpsyon, ki lo taks, nouvo taks, ki fo, totalman fo, ki lo kestyon fer desann laz pansyon, donn logmantasyon sekirite sosyal, 10 000 roupi ki li ozordi i pe dir pou donnen, ogmant, pa fer dimoun pey daycare pour zot zanfan, ensidswit. Mon ti anvi sa posibilite pour regard li dan son lizye e pour demann li bann kestyon, e i ti ava prezante, e li osi tou i ti ava regard mwan dan mon lizye pour li challenge mwan lo serten keksoz ki mon pe dir oubyen ki mon'n fer, e lepep Seselwa ti ava sa refri final le 11. Me malerezman, i pa'n, i neze. Petet, Msye Ramkalawan, si ou ti'n vin dan premye deba, bann premye, petet osi ou ti'n ganny sans la challenge li lo sa bann kestyon taks, pansyon. Be nou bezwen serye. Ki pli gran komanter ki tou sa set kandida ki'n partisip dan sa deba in dir? Zot in dir napa ase letan pour zot eksplike. Be si mwan mon ti vini konman en wityenm, mon ti pou ganny letan pour mwan eksplike? Non. E lefe ki lepep Seselwa in pronons son lekor, la, ozordi, ti pou en moman parfe pour nou fer sa deba. Avek selman de trwa zour ki reste pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel, le de kandida ki pe konteste ek zot parti in entansifye zot kanpanny pour ralye otan sipor ki posib. Nou'n osi demann Msye Ramkalawan lo kwa ki li ek son parti LDS pe fer. Well, nou pe fer nou travay. Mwan, mon en vye konbatan. Tou nou bann dimoun i lo teren. E i kler ki nou'n fer nou analiz. E atraver sa, nou'n devlop nou stratezi. E nou pe vizit dimoun, nou pe koze pandan sa de progranm, kot ankor enn fwa, mon ava ganny loportinite pour mwan eksplik lepep Seselwa. Okenn plan petet pour fer koalisyon avek lezot pti parti? Koalisyon i en move mo, me mon krwar ki pou dir deza la, i annan diferan dimoun ki pe koz dan diferan fason. Mwan, mon annan bann dimoun ki ti debout konman kandida dan bann lezot parti, ki ozordi pe travay pour mwan. E apre ki mon zwenn ou la, mon pe zwenn en group kandida ki ti debout pour lot parti, ki pe vin war mwan, parski zot anvi travay pour Sesel, e mwan, mon laport i ouver, mon pou resevwar nenport dimoun. I annan bann konversasyon avek bann dirizan lezot parti, e finalman, tou dimoun i ava pran son desizyon. Pe annan koze deor ki ou parti pe peye pour fer dimoun desann pour vin vote? I annan en kantite Seselwa aletranze ki'n aktyelman eksprim zot dezir pour zot desann. Me mon bezwen dir ki i annan bokou dimoun, e mon vreman kontan, parski i annan en nouvo lantouzyasm dan sa kanpanny la depi Dimans, kot i annan serten dimoun, bann prive, ki pe pey bann tiket serten dimoun pour vini. Me parti li menm li, i napa en progranm kot sepa i annan bidze pour fer desann dimoun. E Seychelles People's National Movement, SPNM, dirize par Msye Robert Moumou, in anonse ki pa pe siport okenn dan le de kandida e zot parti politik ki pou konteste dezyenm tour eleksyon prezidansyel semenn prosen. Komite Egzekitif SPNM i azoute ki laprouvasyon enn dan sa de parti i pa pou dan son lentere e in demann son siporter pour vot dapre zot konsyans. Nou pou kontinyen, nou pou reste. Nou etabli sa parti pour en purpose, sa mouvman pour en purpose, e nou purpose se pour konteste bann eleksyon ki vini. E byensir, from dernyen eleksyon ziska 2030, nou travay pour kontinyelman fer sir ki nou achieve nou bann lobzektif ki nou'n set. E zisteman, depi ki eleksyon in anons rezilta Dimans, eski i annan okenn parti ki'n call ou, ouswa kek manm dan ou parti pour zot kapab fer en koalisyon pour zwenn ansanm? Wi, actually, toulede sa de parti pe konteste, in annan serten rankont kot nou menm nou'n ale personnelman pour ganny koze avek zot. Nou desizyon SPNM se ki nou santi pour dir nou annan zis 4 mwan e nou ankor pe etabli nou lekor. So, nou pa pou kapab fer okenn koalisyon avek okenn parti. So, nou pa pou endorse ni enn ni lot sa de kandida, ni zot parti respektif. E nou, nou pe ankouraz tou bann dimoun ki'n vot pour nou dan sa eleksyon. Nou pa dan lakours, e nou ankouraz zot pour vote, me vot apre zot konsyans e vot dapre osi zot laliberte pour fer bann desizyon apropriye. E nou anvi les zot konnen pour dir nou pou reste konman en parti e nou pou kontinyelman travay pour defann zot drwa e defann drwa Seselwa. E i annan sa lapel ki Msye Ramkalawan in demann Msye Herminie en deba e SBC li, byen davans, i ti'n anvoy son lenvitasyon kot le de parti e Msye Herminie pa pe partisip dan sa deba, ou pwennvi? Anyway, Msye Herminie, mon panse in bezwen balanse pour gete ki fer. Mon pa dan son parti, mon pa kapab dir okenn keksoz lo son desizyon. Me si sa desizyon ki in fer, mon krwar nou a bezwen respekte. Lo son kote, parti Seychelles United Movement, SUM, i dir ki ziska prezan zot pa ankor pran en desizyon si pou zwenn dan en koalisyon avek okenn dan sa de parti ki zot kandida pe al konteste dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Msye Edward Anacoura in osi dir ki SUM i respekte desizyon dirizan US, Dokter Patrick Herminie, pour pa vin partisip dan en deba prezidansyel, parey ki zot ti respekte pour dirizan LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, pour pa partisip dan premye deba. Parey ou konnen, deba premye round, Prezidan pei aktyelman pa ti turn up. E nou, kote SUM, nou ti vwar sa loportinite konman, anefe, alinyen avek prensip rann kont. E nou ti mazinen ki Prezidan pei i annan en responsabilite pour li rann kont avek lepep atraver kestyon direkteman ki ti demande. Me Prezidan pa'n vini, SUM, parey lezot parti osi, mon krwar nou ti respe son desizyon pour li pa vini. Me selman an menm tan, mon krwar i ti en loportinite ki'n manke pour li kapab defann son pozisyon, defann son bann polisi. Me par kont, letan Prezidan in fer sa, mon krwar ki nou osi set en presedans prezan. Akoz la nou vwar prezan Dokter Herminie osi dir, be listen, si ou pa'n vini, mwan osi, mon napa okenn lobligasyon pour mwan vini. E dan menm laliny, letan ou pe regarde pour dir Prezidan Larepiblik i annan en devwar anba sa prensip rann kont pour li vin rann kont lepep, e Dokter Herminie pa dan gouvernman, so i napa lobligasyon aktyelman la pour li rann kont lepep ziska ler i vin dan gouvernman. Me par kont, nou respe desizyon Dokter Herminie, parey nou respe pour Prezidan Ramkalawan osi. E what's the way forward avek Sanm la? Anefe, Sanm nou'n fini zwenn yer, nou'n fer nou postmortem pour nou gete kwa ki'n byen, kwa ki'n al mal. E rezilta eleksyon in montre ki at least annan en serten poursantaz dimoun ki'n krwar dan nou mesaz. E SENM pou reste egziste. Nou pou kontinyen fer sa ki nou ti pe fer, nou pou kontinyen pas nou bann mesaz. An menm tan, nou la konman en watchdog, nou pou nou regarde si gouvernman ki vin o pouvwar i fulfill bann promes ki'n fer. Eski i annan okenn ant le de parti ki'n kontakte SENM pour dir annou fer en koalisyon? Wi, i annan, akoz nou konpran pour dir sa i the game, parey nou dir dan politik, letan i annan bann sitiasyon koumsa, sa de parti i bezwen, menm sa pti gin ki nou'n gannyen, nou bezwen siport. Kantmenm nou, sa nou ti dan lopozisyon, nou ti pou fer menm zafer nou osi. Me ziska prezan nou pankor pran en desizyon. E SBC ti'n osi kontakte bann lezot kandida ki ti'n debout dan eleksyon prezidansyel ki ti fer semenn pase. I annan ki'n dir zot pou koz avek nou demen, tandis ki lezot pankor kapab konfirm en interview avek SBC. Reprezantan le de parti ki pe akonpanny Komisyon Eleksyon Dubai pour enprim papye vote pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki fer semenn prosenn, in eksprim satisfaksyon avek lafason ki sa prosesis enprim papye vote pe deroule. Nou rapel ki sa delegasyon ti kit pei Mardi swar e zot retourn dan pei Dimans. Reprezantan parti US, Wilson Joseph, e parti LDS, Vivian Payet, i dir ki tou pe al byen e ki sa prosesis in preski konplete. Yer nou'n al laba kot lenprimri, nou'n fer bann prosedir pour verifye bann dokiman avan ler i konmans ganny print. Nou'n sir tou bann dokiman, tou keksoz in pas byen. Lo apremidi, papye in konmans print, nou'n la, nou'n asiste, nou'n retourn dan biro, ler nou tournen, tou keksoz in fini print. Zot fer bann koupaz, e bann eta preparasyon pour fer ankor, avek bann nimero bezwen met lo sa talon, bann booklet ki pou ganny fer. E mon mazinen, zot pe fer sa bann booklet, nou'n fer enn, nou'n verifye, nou'n gete, nou pe fer sir sa voyaz ki pa parey dernyen fwa, napa en paz ki kole ek kanmarad. Mon prezimen ki sa pou pa ariv ankor. So, ziska prezan, keksoz pe mars byen. Tou keksoz i korek. Donk nou'n siny tou bann keksoz ki ti pou sinyen. E apre nou'n kit ek zot, nou'n tourn dan lofis laba. Pli tar nou'n vini. Ler nou vini, tou bann papye in fini ganny print, pe met an preparasyon. E apre sa, nou'n destroy tou sa bann plak ki zot ti servi pour print papye. Nou osi nou'n destroy tou bann papye ki pa ti valid. Bann waste paper, nou ve dir, nou'n destroy tou sa la, nou'n shred li par pti morso. E apre sa, nou'n ale. E la, ozordi, nou pe tournen pour nou fer bann dernyen preparasyon final, ki demen tou bann keksoz i korek e i al airport. Lapolis i rapel piblik ki en lofans kriminel anba lalwa eleksyon pour okenn dimoun ou fer larzan kado oubien lezot keksoz pour enfliyans vot en lot endividi. Bann lesey pour enfliyans voter i minimiz lentegrite prosesis elektoral e i vyol bann prensip eleksyon lib e zis. Lapolis pe demann manm piblik pour reste vizilan e raport okenn ka sispe koripsyon elektoral oubyen lenfliyans ki pa neseser avek stasyon lapolis pli pros oubyen atraver bann mwayen rapor ki'n ganny dezinyen. Lapolis pe fer lanket aprofondi dan tou rapor e pran aksyon apropriye kot i neseser. Minister Ledikasyon i onor ansenyan ki'n fer 25 an dan lansennyman, 25 an ou plis dan lansennyman. Sa lannen in annan 29 ansenyan sorti dan plizyer lekol ki'n ganny rekonpanse. Touzour pandan sa seremoni, sa Minister Ledikasyon in osi onor bann ansenyan ki'n pran oubyen ki pe al pran zot retret. Nouvo dan sa seremoni i ki bann ansenyan ki'n termin zot karyer pour rezon lasante ti osi ganny rekonpanse. Sa aktivite i form parti aktivite pour selebre lasemenn ansenyan sa lannen. Sa seremoni in fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, osi byen ki Minis pour Ledikasyon. Pou annan plis detay lo sa seremoni Teachers Awards 2025 dan nou prosen bilten. En zabitan Bel Ombre, Angèle Usis, i rakont SBC lensidan kot a de lenstans son lapen in mor san vreman konnen kwa ou lekel ki'n koz zot lanmor. Manmzel Usis i dir ki sa bann lapen ti pour son pti garson e sa lensidan in vreman afekte li e lafanmir osi. Sa madanm pa oule fer montre son figir, pa'n oule fer montre son figir anfas, ki fer ki dan sa interview i pe tant pe vir lo kote e pa pe koz direkteman avek kamera. Mwan pase, nou'n tann lensidan ki ti arive Kayman, Anse Boileau, kot plizyer poul ti ganny trouve mor e swivan sa, son met ti vin devan medya pour eksplik en pti pe zot konsern akoz ki sa bann poul in mor. Ozordi mon Bel Ombre kot Angèle Usis, e Angèle li, i pe raporte ki son bann lapen swa pe ganny sise, e i pou eksplik nou en pti pe ki mannyer sa bann lensidan in arive. Avan ti ariv sa lensidan konsernan poul kot sa madanm, en semenn avan, mon ti rankontre, mon ti annan de lapen, ti sakenn dan en kazo, e sa de lapen son granmaten, pour al lo 2h10, 2h15 koumsa, mon ti tann parey en kriye lapen menm. E la ki mon ti fer, mon ti leve, mon ti ouver mon laport, mon ti debout lo mon premye mars peron. Mon ti war en keksoz ki en pe drol, mon kapab dir, i parey en lisyen, i pa parey en lisyen, mon pa ni kapab eksplike, me selman i en keksoz ki annan bokou plim. E mon ti dir enn de parol, mon ti reantre anndan pour mon pran mon tors, pour mon konmsi revin deor. E ler mon ti vin deor, mon ti war bann vizyon parey tay isi, tay laba, e sa ki mon ti mazinen, i annan plizyer lisyen. E ler mon ti ariv obor kazo mon lapen, mon ti war pour dir fil in ganny desire, dibwa in ganny sorti, e apre ni en lapen mon pa war, ni disan, ni latras, nanryen mon pa war. Mon ti war li en pe drol, me selman mon'n mazinen i en lisyen. E apre en pe letan, ler mon'n obzerv lakaz byen, mon'n war pour dir lisyen pa pou kapab antre kot sa trou in ganny fouye. E apre mon'n zis kontinyen obzerv keksoz toulezour. E la, Merkredi pase, mon'n fek aste ankor kat lapen. Mon'n met dan kazo, mon'n rearanz kazo, mon'n aste fil pli red, mon'n mete. E la in ariv menm lensidan, me sa voyaz, de lapen in kit dan kazo, e de nou pa ti'n war. Pli tar, en pe lo apremidi, mon'n war enn anba miray, me selman i ti vreman fay, mon'n sey pran li, sey okip li, me selman i pa'n succeed. E pli tar dan 5 er, nou'n war en lot ankor anba miray menm, me li ti ankor for, i ti manze, i ti bwar. E la actually i reste zis sa enn la. Me selman mon pa war li secure, akoz mon pa konnen ki pe arive, kwa, konmsi ki pe touy mon lapen. Me selman mon lapen, fransman dir ou, i napa okenn mark lo li, me selman ler mon get li, en keksoz ki ou a krwar in ganny sise, ki i vreman sek konmsi. Napa nanryen, mon war menm bann, parey bann lagli, bann labav lo son vant, me selman napa mark. E fil osi, fil in ganny manze, dibwa in ganny tire, e mon war bokou bann gro gro grif, bann grif ki'n vreman dan fon. E mon pa konnen, mon ankor pe still kontinyen obzerve kwa ki pe fer sa. Me la actually i reste zis enn ki'n kapab sape. Ou dir ou ti, sa bann lapen ti pour ou garson, petet ki mannyer i ete la? Actually, i fransman dir ou i ganny en pe depresyon, me selman la, ler in ganny sa enn la ki i ankor alive, i ankor vivan, ziska la i ankor pe, konmsi pe espire, me selman i vreman, konmsi ler i ariv aswar, i vin en problenm pour li, akoz i pa le kit li la. Mon'n ensiste pour mon met sa pti kamera zis pour mon kapab, i pa ozordi, pa demen, me selman mon bezwen war kwa. War sa keksoz. An tou, konbyen lapen ou'n perdi? An tou, mon'n perdi kat, senk, sis lapen. Enn deryer lot. E kestyon ki bokou dimoun pe demande, menm sa madanm Anse Boileau e ozordi Angel isi Bel Ombre, se kwa ki pe manz zot bann zannimo, kwa ki ti manz sa bann poul Kayman Anse Boileau, e kwa ki pe touy sa bann lapen isi Bel Ombre. En kestyon ki bokou dimoun i anvi konn larepons, e mon asire ou osi ou anvi konnen, me i reste en mister. O Komisyon Lenn i selebre 156 laniverser Mahatma Gandhi, ki osi koensid avek lazournen non-vyolans. Osi prezan ti bann manm kor diplomatik ansanm ek kominote Endyen ki ti'n rasanble pour en seremoni pour rann omaz Gandhi, en personnaz tre renonmen atraver lemonn ki ti lite pour lendepandans Lenn san servi okenn vyolans. Sa selebrasyon ti fer kot Peace Park, kot i annan stati Gandhi. ने कही ये जे पीड़ पराई जाने रे, वैष्णव जन तो तेने कही ये जे पीड़ पराई। Sa ti enn bann kantik prefere ki Gandhi ti pli kontan, Vaishnav Chaturthi, ki ti resite pour konmans sa selebrasyon. Parey i le ka tou le lannen, le 2 Oktob i laniverser Mahatma Gandhi, ki osi lazournen non-vyolans. Sa seremoni ti kontinyen avek depoz fler lo stati Gandhi ek en moman silans ki tou envite ti partisipe. Dan son ladres, O Komiser Lenn, Rohit Ratesh, i dir ki Gandhi ti en lavwa pour bokou ki ti pe ganny oprese e i ti debout kont plizyer lenzistis ki ti annan. Today, we gather to commemorate the 156th birth anniversary of Mahatma Gandhi and the International Day of Nonviolence. He was the father of the Indian nation. His life and ideals continue to inspire humanity. Born on 2nd October 1869 in Porbandar, Gujarat, India, he pursued law in London before moving to South Africa, where he began his career as a lawyer. It was there, confronted with the harsh realities of racial discrimination, that he found his true calling, the fight against injustice. His years in South Africa shaped his philosophy of Satyagraha, or the force of truth, which would become the cornerstone of his life and leadership. Apre sa, tou envite ti ganny loportinite pour plant bann pti pye dibwa kot Peace Park menm pour komemor sa lazournen. Nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.